to Mobile Legends! 5 seconds till the enemy reaches the battlefield. Smash them! All troops deployed! I am legend! Legends never surrender. Legend will be back. We are unity in diversity. Pre, tangina, sakit ni yawa na to, pre. Wait. No Wait lang, pre, wait lang, pre. No gain. Wait lang, pre. Up. Wait lang, pre. Wala mapa, wala tayo ano. Muscle of iron, bones of steel. Ito, pre, may ano ka, pre? Pre, papauwiin natin yan, pre. Tangina mo. Oo. Pwede naman siyang umuwi eh. Gusto pa niya tayo magpauwi sa kanya. Hindi, pre, si Dairot. Siyempre, yung core na yan, pre. Lane mo na. Pre, lane lang muna tayo, pre. Oo, bigay na yun. Tangina. Yan eh. Partida na yun sa kanila. Sige, pre. Oo, pre. Yabang-yabang nito eh, porket may stand sa akin eh. Ayan, pre, oh. Ayan, pre. Nakita ka na, pre. Kita ka na, pre. No pain, no gain. Iya, wala yan. Set na siya, no? Ito lang set na. Bobo naman natin. Pre, may gold na ako, pre. Ayan na. Sige, pre, kaya natin yung Julian na yan, pre. Pangin ang mayas na yan. Mayroon ako ng Julian. Sige, pre. May rose gold ako, par. May rose gold ako, sir. Hindi na pwede tatalaw sa ito. Kaya pa nga apat to eh. Kaso wala. Patay na.
Telolet Saan ka pupunta? Pwede naman tumakbo, pero wag dyan banda. Launch attack. Eh pre, pwede naman tumakbo pre, pero wag dito banda pre, kasi nagagalit na ako pre. Initiate retreat. Galit na ako pre. Ano yan dong? Double. Kung ano yung damage mo dong. Ay, putak na, sakit pre. Your team destroyed the turret. Madoble mong kwandong damage dong. Ang damage sa kontra mag-reflect sa mo. Your team destroyed a turret. Patay ako, putak. Patay ako pre. Has been slain. Shut down. Kung saan damage sa kontra dong, pag mo nang ibutang, mag-reflect sa iyo dong. Sakit kaya na. I-combine na ning kwandong, i-combine na ning blade armor. Munang sobra kasakit to, blade armor. Kana, kuha na siya, kana. Dave Mill ba? Pre, wag mo nang tulungan yung XP lane pre dito sa akin pre kasi ako yung dinudumog nila pre. Your team But, destroyed Tom, ayan o. Our turret is under attack. Wala pre, marami sila pre. Ano? Wala pre, kaya ako. Ay, aray ko. Killing spree. AI yan pre, AI pre. Sabihin mo pre, bawal dumaan dyan pre. Hindi naman pagsabihan yun. Pre. Ubusin sa akin pre, kung bibigyan mo ako ng pagkakataon. Ubusin mo na yan pre, kasi tatrabahoin ko yan. Ubusin mo yan kasi tatrabahoin ko yan pre kapag hindi mo inubos yan. Dito ka lang, diyan ka lang pre, wag ka nang. Has been slain. Launch attack. Ilang kaya niya, iktot ka. Ayan na. Legend. Ang ano lang. Yan o, set to. Tagal naman ng set ng ano, dapat. Our turret has been destroyed. Ay, ika. Dito na naman si ano pre. We are Yan lang. unity Ito pre. in Yan pre. diversity. Isnan mo nga yan pre. Check boost pre. Boost pre. Check pre. Muscle Diyan na yung of tatambay iron. pre. Bones of steel. Kasi nagamit ko na yung rose gold. No pain. Yan! Ayan pre. Yan ang sinasabi ko pre. Pagkaso, kiniis. Yan pa kiniis pre. Enemy. Wala. Tara. Sandal tayo pre. Telolet Wala akong buhay pre. Baka matambahan ako kasi. Muscle of iron. Bones of Pre, back up mo steel. muna dyan pre. Atras ka na pre. Marami na sila pre. Monster Tom. kill. Initiate retreat. Shut down. Patay nga si Superman pre. We are unity in diversity. Backshot lang natin. Initiate retreat. Touch, diri sa ako, touch. Diri dagan sa ako, touch. Telolet An enemy has been slain. Killing spree. Double kill. Wala, kainin sa'yo pre. Has slain Lord. Yan tayo, salubungin mo pre. Nahuli. I am legend. Spree. Ay, Julian pre. Lasing yung Jul. Mega kill.
Ingat ha. Initiate retreat. Your team destroyed a turret. Initiate retreat. An enemy has been slain. May sis ako pre ha. Retreat. May sis ako pre. Pre. Has been slain. Ally has been slain. Ally has been slain. Naka-combo. Your team destroyed a turret. Shut down. Legend Enemy will double be kill. back. Dili. No pain, no gain. Itay lang bro. Taon ako dyan para di masira ba? Ha? Muscle of iron, bones of Launch steel. attack slain. An enemy has been slain. Ally has been slain. Ally has been slain an enemy. Launch Hindi mo attack. yung pawin pre. Huwag mo na pawin pre. Legends never surrender. Sige. An enemy has been slain. Double kill. Launch attack. Understood. Wiped out. Flip tayo yung galaw ko pre kasi mabilis to pre. Ay hindi ako makatras pre. Killing Pre. spree. Hindi ako makatras pre. Kasi naiinis kasi ako pag ano eh. Patay. Eh. Hindi ako nakatras pre. Abante ako palagi pre. Destroyed a turret. Under attack. Ally has been slain. Enemy double kill. An enemy Buksan ka ng lahi pre. a double kill. Meron pang buhay pre? Meron Wiped out. pang buhay pre? Slain. Meron pang buhay pre wala?